Mag-alsa balutan na po. Nantangin ni Wednesday. 5 days to go. 5 days. 5 days. O yan. Naingal bento? Naingal bento? The promise. The promise. Aran po, masalesen na la po ngayon guluwang kulay. Ito po isam. Nalagay tayo, Bortolo. Nanyalagay. Nanyalagay. Junanax. Junanax. Ayan po Junanax. Ayan. Ito po isam. Isam. Hi Sam. Hello. Hello. Way. Yan po, ini po Junior. Junior. Yeah. Ito, sinapak na yan naman po yung box. Sinapak na yan naman po. Sinapak. Nano nga sabi mo 5 days na mo? 5 days na kamo. 8 months. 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 Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Joke. Joke ata, joke. Joke.